Nos a kuminsá e trayekto di e kuadro di referensia i liñanan di enseñansa pa papiamentu na mei 2021 ku un konferensia ku pa motibu di corona mester a tuma lugá digital. Esta dushi ku nos ta live awe. E kaminda pa yega aki tabata largu i duru, pero pa mi no tabata un kaminda di krus. Nos, den e grupo di trabou, a traha dushi ku otro, den un ambiente ameno. A lesa hopi, a evaluá, a kritiká, a diskutí i nos tambe a hari. Por ta aki aya tambe a zundra. Por ehèmpel, ora mail i app di mi parti tabata drenta, paso mayoria bia esei tabata ke men trabou. Edelmira Carolina lo papia di esei despues. Pero Mariette i ami a apresiá e kooperashon ku bosnan un mundu, anto nos ta hopi gradesido pa por a traha huntu ku bosnan. Awe nos por kosechá e frutanan di loke nos, SLO huntu ku e grupo di trabou, a planta un aña i mei pasá. Un kuadro di referensia i liñanan di enseñansa pa e materia papiamentu den enseñansa primario i sekundario den nos konteksto multilingual. Aki ratu Nihairo Leona lo elaborá riba e konteksto multilingual i kon e kuadro di i liñanan di enseñansa lo funshoná den dje. Un di e frutanan ta ku tur dokumento ta na hulandes i na papiamentu. Huntu nan ta forma un bon base pa realisá i mehorá e variedat edukashonal pa e materia papiamentu na skol. Variedat edukashonal ta e palabra ku Marta Dijkhoff a skohe komo tradukshon pa e konsepto onderwijsaanbod. E mes lo elaborá tokante e proseso di tradukshon, kiko el a enkontrá den dje i kon e liñanan di enseñansa i e kuadro por kiko nan por nifiká pa enseñansa, no pa Boneiru so, pero pa Kòrsou i Aruba tambe. E echo ku awe nos por kosechá no ke men ku awe nos ta kla. Frankamente bisá, awe nos ta kuminsá. Paso e kuadro i liñanan di enseñansa nan tin ku drenta skol i klas.